Wahai, lihat, ada mobil dump truck teman-teman. Widih, keren sekali mobil ini. Mobil dump truck digunakan untuk pekerjaan konstruksi atau pertambangan. Mobil ini siap membawa hasil tambang yang sangat banyak. Hehehe. Nah teman-teman, hari ini kita akan mereview mainan lagi. Lihat, ada banyak sekali mainan-mainan di depan kita ya. Widih, widih, mari kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, ada lebih dari 20 mainan. Hehe, sangat keren sekali. Widih, ada mobil wheel loader bosku. Mobil ini bertugas untuk memindah-mindahkan barang dari tempat yang satu ke tempat lainnya teman-teman. Kita simpan di dalam keranjang. Lanjut yang ini, kakak menemukan satu buah mobil militer atau mobil yang digunakan untuk bertempur. Lihat ini, ada senjata yang sangat lengkap. Ada peluncur roket, ada satu buah meriam besar juga. Hehe, kita simpan di dalam keranjang bosku. Nah, selanjutnya ada rudal balistik atau mobil yang digunakan untuk bertempur juga. Lihat, ada 8 buah rudal yang siap diluncurkan ketika ada serangan yang ke arah kita bosku. Widih, widih, kita simpan di dalam keranjang. Wow, lihat ini, ada satu buah mobil berwarna hijau. Ini adalah mobil yang digunakan oleh tentara untuk mencari sinyal. Widih. Mantul sekali teman-teman. Kita simpan di dalam keranjang. Selanjutnya ada mobil berwarna coklat. Widih, keren sekali. Ini adalah mobil pengangkut sampah atau mobil gliding truck. Widih, widih, keren sekali. Di sini ada kompartemen besar yang bisa menampung banyak sekali sampah. Oke, selanjutnya ada mobil berwarna merah. Wah, lihat. Ini adalah mobil fire control atau mobil yang digunakan untuk keperluan damkar. Kita simpan di dalam keranjang. Wadidadidadidadidau. Ada mobil dari perusahaan Next, yaitu satu buah rescue vehicle. Mobil ini bertugas untuk membawa ataupun menderek mobil-mobil yang butuh bantuan ya. Hehe. Taruh sini. Wadidaw, ada mobil dump truck lagi. Warnanya merah putih abu-abu. Kita masukkan. Lanjut yang ini, ada satu buah mobil ekskavator teman-teman. Wadidaw, ekskavator ini berwarna hijau, digunakan untuk mengeruk ataupun menggali lumpur. Kalau tidak lumpur pun, tanah bisa dikerik juga ya. Dikeruk bosku. Kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, lihat, ada mobil berwarna kuning. Ini adalah mobil konglomerat ataupun mobil orang-orang seperti bangsawan ataupun nyonya dan ratu teman-teman. Hihihi, mobil ini namanya mobil kodok. Hehe. Wow, selanjutnya ada mobil berwarna merah nih. Ini namanya mobil city bus ataupun mobil pengangkut para penumpang. Kita masukkan ke dalam keranjang. Lalu kita lihat, di sini ada mobil berwarna biru. Ini adalah mobil truk molen bosku. Hehe, taruh sini. Ini juga mobil molen. Nah, selanjutnya ada mobil wheel loader teman-teman. Ini adalah mobil yang bertugas untuk membawa ataupun mengeruk dan ataupun untuk apa ya? Untuk memindahkan barang juga bisa. Wah, banyak sekali kegunaannya. Widih, widih. Taruh sini. Selanjutnya ada mobil Powerful Engineering berwarna orange, kuning, dan coklat yang digunakan untuk menampung air. Wah, keren sekali mobil ini. Widih, kita simpan di dalam keranjang. Selanjutnya, lihat nih. Wow, ada mobil berwarna coklat. Ini adalah mobil pengangkut air. Mobil ini dari perusahaan Gliding Truck. Widih, taruh sini. Selanjutnya ada mobil dump truck dari perusahaan Construction Mark Boulder teman-teman. Wow, sangat mantul seruntul. Kemudian ada mobil bus juga teman-teman. Ini namanya mobil bus Transjakarta. Mobil seperti ini digunakan untuk membawa para penumpang yang akan pergi ke Jakarta ataupun yang akan pergi ke suatu tempat tapi sesuai dengan trayek mobil ini. Kita simpan di dalam keranjang. Lalu kita lihat yang lainnya. Ada mobil ekskavator dari merek Toy Kid. Widih, ada rooftopnya juga di sini. Ketika supirnya merasa panas atau gerah, rooftopnya bisa dibuka. Hihihi, kita simpan di dalam keranjang. Wow, lihat, ada large crane atau mobil crane yang digunakan di tempat konstruksi juga. Dan yang terakhir, kakak menemukan satu buah ambulans berwarna putih. Hehehe, mobil ambulans bertugas untuk membawa orang yang sakit atau membawa orang yang meninggal dunia. Lihat, wah keren sekali. Kakak sudah mereview semua mainannya. Terima kasih ya teman-teman. Hari ini sudah menemani kakak untuk mereview mainan-mainan keren bosku. Kita akan berjumpa lagi di video selanjutnya teman-teman. See you the next video dan salam sehat selalu. Bye-bye.